Nisanga bwera leo. Acha kuleronsa wandira nkulana. Moni nonse takulandirani. Posa chedwa apa tikupatsirani zimene ayankhula Enoch Chihana. Enoch Chihana tu akuoneka kuti ali ndi mawu ndi mapresident amene atenga zikalata zawo pofuna tu kuyimira pa zisankho zimene zikubwera za pa 16 September. Ndipo tu iwo chidwi chawo chafika kwa chakwera. Kodi pamene iwo akukatenga zikalata zawo zofuna kuyimira, kodi cholinga chawo ndi chani? Akufuna kutukula miyoyo ya Malawi kapena kupitiriza kuti Amalawi azivutika? Nanga mapresident ena onse amene akatenga zikalatazi ali ndi zolinga zake. Ena amene akatenga mafomu yo president in 10 million. Iwo olo 200 ku bank kwa kulipa. So ndalama akatengera fomu yo aitenga kuti. Ndalama tukapeleka ku electoral commission sabweza iya. Koma ndi ndani amene chuma amene chikuvutira ndunyamula 10 million kuti ndifuna kwa president akuzoti no president osanga wine cholinga chawo nchaki. Azipogwanga sikuti ine ndikudzinenerera iya. Koma ine pa maphunziro ndinokwana kopya kuyendesa dziko lino ndipo dziko lino ndikusintha. Ndiliso ni ma connection oti ma president ambiri alibe pastoral even wonjeza kwacha kwera. Iwo tu poona momwe Amalawi akuvutikira aganizatu kuti nawo asakatenge zikalata zoti ayimire pa president. Ndipo iwo asankha kuti apange sapoti chipani chimene chili ndi mfundo zofuna kuphula Amalawi pa moto. Kodi chipani chimenechi chingakhale chipani chanji? Amene kozomango imba phone bwerani zapangeni zakuti bwerani zapangeni zakuti. Ndindazi nzanga otakuzosintha dziko lino ine ndakhala president. Komanso ndi makobiri anga ndikozopanga kampeni otalesa kutodzera kuti mwana wapanga kampeni. Zoni kwaniritsa ndi nazo. Osati masewe ndikozokhala president. Koma ndaona dziko sinaone ine iya. Tilolerane tibwerere mbuyo tuombotsa Malawi. Posafuna kukutayitsani nthawi tatiye timvere komanso kuonera zimene Enoch Chihana ayankhula. Tiyeni timvetsere mwachidwi ndipo tisayiwale kupanga like, comment komanso subscribe. Nisanga bwera leo. Acha kuleronsa wandira nkulana. Os ndiafusa inu mufuna kuima. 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 17 ma presidential candidate. Koma mavuto akwaonao. Ma presidential candidate 17. Vanhu amene sanatenge makalata oima ndine. Tifani kuzifunsa. Kwani tili serious tifuna oima ngati president otuchita masanje? Nishani tuchita mana. Ene ndikudziwa mukatenga ndalama. Pala mpena kungowaona kuti awa 10 million yokalipira anaitenga kuti. Mafuse muntu akuti ni independent afuna imo president. Iye 10 million yokapeleka ku electoral commission waitenga kuti Amalawi mzifusa. Wena ndalama 1, 2, 3 nufika 1 million. Nuyambaso 1, 2 nufika 5 nufika 10 million.
basi wanyamulana ndakazanga lakazanga tiye msumano nfuno kalipira nfuno kala president ndefuna akakuvotera ndangambu yako ondani ine simthamangiro president ndipo president sinaimepo chifukwa chani president sinaimepo sikuti sinimakwana yani ina kungondipasa dziko ili ndikhale president ondikoza wauza kuti paseni 6 months osati zaka 5 hayi paseni 6 months Zimbabwe zimukamaso zobisa ya Zimbabwe nthawi ya Mugabe Zimbabwe pompa pa nthawi ya Mugabe azungu onse ngapasa ma sanctions dola ya Zimbabwe amene apita ku Zimbabwe amapanga print ndalama ukakhala 10,000 madzulo imapanga expire 4 o'clock ndalama imapanga expire mmanja analibe uphungu kuti kodi fetereza tintenga kuti ine ndazizanga napita ku Zimbabwe kwani vuto lanu ndi chani akuti fertilizer namuza Mugabe Morgan Tsvangirai singacho bisaso yayi mkozofufuza paseni 2 weeks nanyamuka napita South Africa napita kwa Zanga ukaona ku Romania napita ku Russia napita ku China ndabwerapo ndinauza kuti tikupasani 100,000 metric tons kuyambira apo echiwiri chimanga tikubweretserani ndayo mweyo napanga ma connection wose napanga structure madili wose nabweresa mabanki tinasayinirana chaka chimenecho Mugabe anandira fertilizer ndayo mweyo anandiuza kuti Chihana basi uzatsekula factory kuno ndi factory ya fertilizer kupindula meeting amene owo a fertilizer kuno kumalawi boma malawi sinanifusepo tsiku limodzi kuti tikuzunzika kuti thandiza bwanji